A continuación realizaremos el montaje número 1, mando de 2 cilindros de doble efecto utilizando red switch. Realizaremos la secuencia A+, B+, A-, B-. Los integrantes son Ángela Barajas Muñoz, Juan David Briceño Ariza, Rubén Darío Castellanos, Heidi Molano León, Lisbeth Karina Quiroga Muñoz. Presentaremos montaje en el software FluidSim y montaje presencial en banco de prueba. Vamos a explicar el montaje número 1, mando de 2 cilindros de doble efecto utilizando red switch, donde se realizará la secuencia A+, B+, A-, B-. Iniciamos con nuestro circuito de potencia, el cual es un circuito neumático que está compuesto por la fuente de alimentación de aire, nuestro elemento de control, que son dos electroválvulas 5-2 biestables, pilotadas al lado derecho de forma neumática eléctrica, 4 válvulas estranguladoras configuradas al 50% y 2 cilindros de doble efecto. Este será nuestro circuito de potencia. Ahora tenemos nuestro circuito de control, donde vamos a usar componentes de naturaleza eléctricos. Necesitamos nuestra fuente de alimentación de 24 y de 0 voltios. El proceso será gobernado utilizando un pulsador, el cual es un interruptor obturador. Primero realizaremos la conexión de relés y luego la conexión de solenoides. Los relés por nomenclatura son llamados K, como tenemos 4 relés, tenemos K1, K2, K3 y K4. Los solenoides por nomenclatura son llamados Y. Los solenoides que me van a hacer las carreras son Y1, que me estará haciendo A+, Y3, que me está haciendo B+, Y2, que me está haciendo A-, y Y4, que me realizará B-. Cuando se haga B-, se va a encontrar con su final de carrera B0, y B0 es quien nos va a activar todo el sistema o todo el ciclo. Iniciamos colocando la fuente de 24 y de 0 voltios. Necesitamos el interruptor que ya les había mencionado y por nomenclatura es llamado S1. De manera inmediata tenemos nuestro primer red switch. Estos son red switch, que son sensores magnéticos, los cuales ayudan a detectar la posición del émbolo. En el FluidSim lo vemos a través de estas flechitas que tienen los cilindros, lo cual nos indica que hay un anillo magnético que nos ayuda a detectar la presencia del vástago del cilindro cuando pasa por cada final de carrera. Entonces, el primer final de carrera que me activa todo el ciclo, para este caso será B0, por lo cual es el primer red switch que ubicamos acá. De manera inmediata vamos a tener nuestro primer relé K1, que es llamado por nomenclatura, el cual debe cerrar su contacto auxiliar para que se active Y1, por lo cual tenemos acá el contacto auxiliar de K1, que me va a activar el solenoide Y1, porque es quien me hace la carrera A+, o la salida del vástago del primer cilindro. Cuando se hace A+, se encuentra el final de carrera A1, por lo cual el segundo red switch que tenemos ubicado acá es A1, el cual se activará y me va a energizar un segundo relé que llamaremos K2, y se cierra el circuito a 0 voltios. Cuando se activa K2, se activa su contacto auxiliar que vemos acá de K2 y me va a energizar el solenoide Y3, el cual es el que me realizará la carrera B+, es decir, la salida del vástago B o del segundo, la
salida del vástago del segundo cilindro. Acá cerraremos el sistema a 0 voltios. Cuando se hace B+, se encuentra con el final de carrera B1, por lo cual es nuestro tercer red switch que tenemos ubicado acá, el cual al activarse me energizará un tercer relé que llamaremos K3 y se cierra el circuito acá a 0 voltios. Cuando se energiza el relé K3, me activará el contacto auxiliar de K3 que tenemos ubicado acá. A su vez, energizará el solenoide Y2 para que se haga la carrera A-, es decir, el retorno del vástago del primer cilindro, y se cierra el circuito acá a 0 voltios. Cuando se hace A-, se encuentra con el final de carrera a 0, por lo cual tenemos acá nuestro cuarto red switch llamado A0, quien me va a activar el último relé que es llamado K4. K4 de la misma manera tiene su contacto auxiliar, el cual se activará y me va a energizar el solenoide Y4 para que se haga la carrera B-, es decir, el retorno del vástago del segundo cilindro. De esta manera finalizamos el montaje y realizaremos la prueba para que se haga la secuencia A+, B+, A-, B-. Entonces acá al presionar el pulsador vemos que se hace la secuencia A+, B+, A-, B-. Mando de 2 cilindros de doble efecto utilizando red switch. Los integrantes son Ángela Barata, Heidi Molano, Karina Quiroga, Rubén Castellanos y Juan David Briceño. El montaje es el siguiente. En la parte neumática tenemos 2 cilindros de doble efecto con 2 válvulas estranguladoras en cada uno de los cilindros, acompañadas de 2 electroválvulas biestables. La conexión eléctrica comienza desde el módulo del pulsador conectado a 24 voltios. De la parte de la siguiente conexión va ligada a nuestro final de carrera B0, que viene siendo esta parte, con el red switch. El red switch viene conectado a nuestro relé K1 y K1 viene conectado a 0 voltios. De igual forma, encontramos nuestro red switch A1, que es el siguiente, viene conectado a 24 voltios y su conexión negativa viene conectada al relé K2 y K2 a la fuente cero. En el red switch B1, que para nosotros B1 es el siguiente, viene conectado a la fuente de 24 voltios, viene conectado a nuestro relé K3 y K3 viene a 0 voltios. Para nuestro red switch A0, que viene siendo este, viene conectado a la fuente 24 voltios y desde este punto viene conectado a nuestro K4, nuestro relé K4 y K4 a 0 voltios. Así finalizamos nuestra conexión de relés. Continuamos con nuestra conexión de solenoides que vienen ligados a los auxiliares de los relés. Venimos con K1, que es nuestro auxiliar, viene conectado a 24 voltios y de allí viene conectado nuestro solenoide en la parte positiva y la negativa viene a 0 voltios. De igual forma con K2, tenemos K2 en este punto como auxiliar a 24 voltios y la siguiente conexión viene al solenoide en la parte positiva y después finaliza nuestro Y3, que en este caso Y3 viene siendo este, a 0 voltios. Siguiente, venimos con nuestro auxiliar K3, que viene conectado a los 24 voltios y de allí viene conectado a nuestro solenoide Y2, que viene siendo este desde su parte positiva y la negativa a 0 voltios. Por último tenemos conectado nuestro auxiliar K4 del relé K4, que viene conectado a los 24 voltios y de allí viene conectado a nuestro solenoide Y4, que viene siendo este, y de Y4 viene conectado a 0 voltios. Se prueba el montaje.
cumple con la secuencia cumpliéndose A1, B1, A0 y B0. Gracias.